May sa ti Fluvial Parade kadagiti aktibidad ang mapatpadaanan tunggal Panagbenga Festival iti Baguio City. Ngam gapu iti manarimaan a rehabilitation ti Burnham Lake saan pa'y karaman ti Fluvial Parade kadagiti aktibidad ita atawan. Gapu iti rayta kinuna ti Department of Tourism Cordillera nga awan ti pondo a nailatang para iti nasaong aktibidad ita atawan. Nilalawag at tapno matulungan dagiti boat concessionaires nang ipatungpal uno mang ipatungpal da iti panagsanay bayat as andapay ang makapag-operate. Ponteryada ti flower-related training tapno mayan nato platate selebrasyon ti Panagbenga kasi ti landscaping uno flower decoration. Malaksid iti dayta impanamnaman na pa iti panangipay da iti suporta kadagiti concessionaires agingga ang makapagsubli ti operasyon da. Of course, we know kasi na may rehabilitation, so wala talaga tayong talagang na-earmark na funds for the fluvial. We will be having a meeting with them to actually see kung ano yung needs nila that they can perhaps also use whatever that skill will be that they can use when they operate again after the rehabilitation.